Selamat malam, jumpa lagi dengan saya Henry Danon. Di sini saya mau memberikan tentang testimoni tentang kanabiotik ya, bahwa memang kanabiotik ini sangat efektif untuk menyembuhkan burung-burung yang batuk atau batuk gig, susah nelon, nelonnya susah, terus cengap-cengap. Jadi penyakit ini memang sangat berbahaya dan mematikan ya. Jadi kanabiotik ini adalah terobosan terbaru dari klinik di Jogja. Memang benar-benar obat ini dalam persentase kesembuhannya sangat tinggi. Walaupun banyak yang berhasil, ada juga yang gagal karena memang penyakit ini sangat rawan sekali, dan jika dia sudah masuk ke dalam paru-paru dipastikan sulit sekali untuk dilakukan pengobatan. Jadi sebelum terlanjur, segera obati burung Anda yang sekarang lagi sakit. Dan bagusnya juga nanti di setiap pembelian dari produk ini kita dapat selebaran yang dimana itu ada ada tata caranya, pantangannya, dan lain sebagainya. Nah, ini sekian lama kita nggak memberikan update ya tentang tutorial testimoni tentang teman-teman yang sembuh ini, yang baru saja kemarin ya. Banyak sekali testimoni yang masuk. Dari Mas Bangun Aruman dari Sumatera Barat. Mas Bangun ini beli kanabiotik, kemudian diteteskan 5 kali ke paruh. Nggih ya Mas, 1 tetes. Jadi penetesannya memang 5 kali. Misalkan pagi 5 kali itu dalam 1 tetes. 1 tetes kemudian diulang-ulang sampai 5 kali, begitu maksudnya. Nah, ini baru bertanya-tanya ya awal ya, kemudian ditetes supaya tidak tersedak. Jadi teman-teman nanti di situ ada brosurnya, jadi tentang cara rawatnya bagaimana, nggak perlu kita ulas di sini ya. Terus kemarin menghubungi lagi, Mas kalau gignya 3 hari udah hilang, masih dilanjut apa sudah saja, terima kasih. Jadi di YouTube saya ini juga sudah saya ulas tentang rawatan pasca burung sembuh dari batuk ya. Pasti burung yang batuk itu pasti akan menyisakan serak. Jadi di mana peradangannya itu akan membuat kaku di saluran pernapasan karena bekas-bekas peradangan dan bekas-bekas iritasi. Jadi teman-teman bisa membuka di link ini ya. Di video-video saya sebelumnya sudah saya jelaskan bagaimana cara secara detailnya rawatannya untuk burung-burung yang sudah sembuh pasca pengobatan dari kanabiotik ini. Mas mau minta solusi murai saya pas sebelum ketahuan sakit, murai saya gak mau makan jangkrik lantaran tenggorokannya sakit. Sekarang sudah gak kick lagi, dari gerakan sudah agresif, nampak fit, tapi tetap gak mau makan jangkrik. Gimana solusinya? Sebetulnya kalau untuk burung sehat pasti akan makan jangkrik ya, tapi ini kenapa kok nggak mau makan? Ternyata dia itu ngasih EF lain gitu ya, jadi dia memang jadi suka sama EF yang lainnya dan jangkriknya nggak dimakan. Jadi Mas, mudah-mudahan karena biotik jos Mas terasa banget efeknya. Jadi ini temen ini karena burung bagus sekali, burungnya memang ciamik ya, burungnya memang luar biasa. Dan dengan kanabiotik ini sudah terasa banget efeknya. Sudah nggak kick, lanjut tetes atau jeda. Sudah nggak kick, lanjut tetes 3 hari, dijeda berapa hari lagi. Jadi jedanya 1 hari dulu, kemudian dilanjut lagi 3 hari. Sudah saya jelaskan di video sebelumnya tentang rawatan burung setelah pasca sembuh dari batuk.
Nah ini ya, kita akan lihat bagaimana burungnya setelah dia disembuhkan dari batuknya. Pas sakit belum ketahuan sakit tuh, makannya cuma UHA, kerjanya kuat satu sesi, sesi kedua kurang jauh tenaganya. Nah ini kondisi burung yang sekarang ya, kita bisa membukanya. Praktekannya mulai keras nih Mas, mulai agresif. Bulu kepalanya itu sudah nggak Lincah tambah sekali ya. tuh, keras banget Mas. Berkat karena biotik factor. Tapi ini ada kendala satu. Orang yang sudah sangat senang sekali melihat burungnya Isi seperti ini. perutnya dikeluarin semua, gimana Mas ini Mas? Yang kita ambil tadi nyepahnya itu makanya cuma nonggong Mas sama. Jadi ada sepahan seperti ini. Ini gede banget loh Mas ini tadi. Aku kaget Sepahan dari ular Hongkong. hampir 200 kelingking Mas. Waktu mutain gitu. Jadi teman-teman yang bingung ya setelah membeli obat kanabiotik, ini burungnya itu kok nggak mau makan obatnya seperti itu karena obat ini sangat pahit. Ya pahit lah. Jadi burung itu tidak begitu suka ya karena rasa pahit itu. Jadi kalau kita oleskan memang tidak efektif karena obat banyak yang terbuang. Kemudian kalau ditetes ke paruh ada juga yang takut gitu ya. Jadi teman-teman yang mau netes ke paruh itu nggak perlu takut karena ada di brosurnya cara netesnya bagaimana yang aman. Kemudian teman-teman juga bisa melihat tutorial saya saat saya meneteskan ke paruh di kasus burung batuk saya waktu dahulu. Jadi di situ ada aturannya. Jadi kita tidak jelaskan di sini karena waktunya ya nanti terlalu lama. Nah ini ada terobosan baru dari Mas Bangun ini dari Sumatera ini. Dia memberikan obatnya itu dengan cara pemberiannya melalui ulat Hongkong. Jadi burung ini full tidak dikasih jangkrik karena dia fobia katanya. Kemudian Mas Bangun ini memberikan lewat obat itu lewat media ular Hongkong. Jadi dia memberikan ular Hongkong yang kulitnya putih-putih seperti itu, yang sudah ganti kulit ya, yang baru putih-putih itu. Dia beli Hongkong yang banyak, kemudian dia setting kasih makanan lah, pur atau apa gitu di ular Hongkongnya. Jadi akan terjadi cepat pergantian kulitnya itu. Jadi ular Hongkongnya akan banyak yang putih. Kemudian itu akan diberikan ke burungnya untuk memberikan obat itu. Ternyata ini burung kasus batuk gig ini diberikan ular Hongkong ternyata juga aman ya. Tapi memang riwayat burung ini memang dia sendiri di rumah. Jadi kalaupun EF yang tinggi diberikan ular Hongkong juga, dia tidak akan terpancing emosi karena tidak mendengar suara yang lain. Tapi akan berbahaya bagi kasus-kasus burung batuk yang rumahnya itu banyak burung. Jadi kalau dikasih ular Hongkong, takutnya itu burungnya tambah ngacor gitu. Jadi narung seperti itu akan membuka peradangannya. Jadi teman-teman yang burungnya sakit harap dikondisikan kalau bisa diisolasi di tempat yang jauh dari burung. Kemudian kalau mau tetes paruh ataupun lewat Hongkong, media ular Hongkong, mungkin boleh ditiru cara Mas Bangun ini dalam mengobati burungnya. Jadi ini adalah perbincangan saya dengan Mas Bangun. Jadi kita bisa sharing-sharing nanti di sini ya. Kita bisa sharing-sharing buat teman-teman semuanya yang punya kendala dengan sakit batuk. Bagaimana cara rawatannya? Nanti di situ ada brosurnya dan ada nomor teleponnya. Jadi kita bisa sharing, kita berusaha bersama-sama supaya burung kita bisa hidup dan bisa sehat kembali, kayak gitu ya.
Oke, ini penjelasan singkat dari saya tentang testimoni terbaru buat teman-teman yang sekarang baru berburu obat batuk untuk burung murainya. Terima kasih. Jumpa lagi dengan saya nanti di lain kesempatan dengan tema-tema yang menarik lainnya.